Robert Kyagulanyi Ssentamu okwatiire ekigombe kya National Unity Platform ebendera eriizooba yasiiba omu disiturikiti ya Kikuube na Kakumiro ahu yayakiirwe abantu omu bwingi. Kyagulanyi kampeyini ye y'okubanza yaaba ahari Igayaza Town Council omu disiturikiti ya Kakumiro kandi okwo yayoreka okukwatwaho ahabwabo abarikuremesa NUP okuronda obushagiki omu kyanga eki. Ku yaaruga Igayaza yaaza Kakumiro ahu yaaba aine kuteerera oruteerane rw'aha kishaayi kya Kakeeka beitu aha baashanga babategire ebyoma omu muhanda kubaremesa okuhika aha kishaayi eki. Bwanyima abahagizi baakiza ab'ebyokwerinda amaani nikwo kuza omu kishaayi eki beitu handi hakye pooriisi yaareebwaho erikubabinga. Tetusinga gold mu nsi yonna, tulina amafuta n'ebyobugagga bingi nnyo naye wano tewali train. Wano mu Bunyoro tewaliwo yunivasite. Ssaawa zino abaana bammwe tebasoma kubanga abasomesa tebabasasula. Bannange bino mbibagamba mu mukwano, mbibagamba nga kyali wammwe, mbibagamba ng'omuntu w'emyaka gyammwe. Bannange we need change, tulina okukyusaamu. Arikugamba n'abahagizi be, Kyagulanyi yakoresa emizindaaro ei arikutambura nayo omu motoka kandi oku nayo yaajumirira abakozi ba gavumenti abarikukoresa kubi ofiisi zaabo. Nze nzize wano kubabuulira nti tulina Uganda empya. We can get a new Uganda. Tusobola okufuna Uganda empya ne tutandika afresh. Mwenna muli wano abavubuka abasinga wano temulina mirimu naye ng'emirimu gisobola okubeerawo. Abasinga babagobye ku mataka gammwe. Ekirungi nti ettaka lyammwe mumanyi we liri era bwe nfuuka pulezidenti bwenti bwe bba kiba kiwedde. Bwanyima y'okuruga omuri Kakumiro yayongyerayo kuza omu disiturikiti ya Kikuube okukorayo oruteerane orundi. Nyina ttiimu ey'akabi ey'abaana bammwe, abaana abato, abaana abasomye naye mbasanga London, mbasanga America, mbasanga Dubai bagamba Bobi Uganda wafu ne babeera eyo. Tulina abaana abagezi buli wentambula buli wengende Bulaaya mbasanga. Bannange mumpe omukisa abo abaana bakomewo tuzimbe Uganda. Nyenkyakare Kyagulanyi naija kusiiba omu rurembo rwa Hoima. Ngashakwa Ram Edwin.